Dorian redstart. Dorian redstart Phoenicurus auroreus adalah burung kecil dari keluarga Musticapida yang dikenal karena warna bulunya yang mencolok. Burung ini ditemukan di Asia Timur, seperti Cina, Korea, Jepang, dan Rusia bagian timur, serta bermigrasi ke Asia Tenggara selama musim dingin. Burung ini cenderung soliter dan sering terlihat melompat-lompat mencari serangga di tanah atau dahan. Habitat burung ini meliputi hutan, taman, semak belukar, dan area pertanian.